Here we go, expert final. Bornok Mangusong, Roy Rabetit, Butchokoy Planas, Bandigan Brothers, Pineda Brothers, Clark Gualiza. Here we go. Game Boy Pineda, whole shot. Wow. Ray Baitit. Wow! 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 Woo! Ayun na! Ray Baitit. Ako si Bornok. Hala ka! Imboy Pineda, Ray Baitit, Clark Gualiza, Bornok Mangusong, Butchokoy Planas. Halo! Anoy! Natumba si Kwan! Natumba si Kimboy! Natumba! Tumba si Kimboy! Ray na kuna! Hala! Ray na naguna. Bornok. Allah. Ray Baitit. Allah. Allah ka. Ayun na, bakbakanay. Woo! Ayun na. Naguna na si Ray Bornok Mangusong, nasa pangalawa. Clark Gualiza, pangatlo. Ayun na, pangapat, Butchokoy Planas. Amuya Parkos, panglima. Bakong, panganim. Allah, tuwara, bakbakana, expert final. Agoy, butikan na si Ray, malahos. Allah ka. Tuwan na si Ray. Allah ka, gapanglingin na si Ray. Gilingin niya si Bornok Mangusong. Dahan-dahan lang Ray. Medyo malayo pa. Allah ka, gipasayaw na ni Ray. Grabe. Allah ka, nera. Allah ka. Ray Baitit. Allah. Nagsunod na si Bornok Mangusong. Dahan-dahan lang Ray. Allah. Woo! Matibay sa madulas na racetrack. Allah, tuwara. Ray pa rin, Bornok nakasunod. Allah ka. Allah, hapit na malaos gapon si Ray. Allah. Buwan na. Ray Baitit pa rin. Allah ka, final expert. Allah. Sabay, liliyon sa nato. Ray Baitit, Bornok Mangusong, Gualiza, Oxy, Planas. Next in line, Allah. Tuman sa Lidis, Nobis pa. Allah ka. Nobis. Wow! Allah. Allah. Allah.
Pangusong nakasunod. Nangunguna pa rin Ray Ray Betit, nakasunod pa rin si Burnok Pangusong. Ala, gapang lingi na si Ray Ray. Nakadikit na si Burnok Pangusong. Ala, nagdikit na si Burnok Pangusong. Ala. Ala. Nag-isip-isip si Burnok kung saan kunin si Ray Ray Betit. Sa Boy Bulanas. Ala. Grabe si Ray Ray Betit pa eh. Wow! Nag-isip-isip si Burnok kung saan niya kunin si Ray Ray Betit. Wow! Ala. Doy-doy Bartiga. Ala. Ano pa rin? Umahamon. Ala. Kasabay ng dua. Ala. Nagsunod na si Burnok. Agay si Burnok! Agay! Narugi si Burnok! Narugi! Narugi si Burnok! Munti ka na bumagsak! Isang pagkakamali ni Ray Ray Betit. Laka. Burnok Pangusong humabol ni Ray Ray Betit. Clark Walisa na sa pangalawa, pangatlo. Ayun na. Wow! Halaka. Ayun na. Ray Ray pa rin. Burnok Pangusong. Woo! Isang pagkamamali. Burnok. Ray Ray Betit, Burnok, Clark, and Butsukoy Planas. Bugong lang Ray. Bugong. Alaka. Bugong. Bantay na si Burnok. Bantay. Saan kaya kunin ni Burnok si Ray Ray Betit? Alaka, nakadikit na. Alaka. Natumba si Makong di mata. Alaka, dikit na. Dikit na. Dikit na. Alaka. Dikit na. Dikit na. Dikit na. Woo! Grabe. Lubag. Lubag, Ray. Lubag, Ray, lubag. Ray Ray pa rin. Burnok, Clark, and Butsukoy Planas. Ala. Ala. Ala, dikit na. Ala ka. Dikit na. Saan kaya kunin ni Burnok? Ala, dikit na. Dikit na. Saan kaya? Ala ka. Wana. Nagpuling-puling na si Burnok. Napulingan na si Burnok. Ikuha ng gagol si Burnok. Ala. Ala. Matapulingit na si Burnok. Ipisik-pisikan na ni Ray Ray Betit. Ala. Umahabol pa rin Burnok Pangusong. Nasa pangatlo Clark Walisa, pangapat Butsukoy Planas. Woo! Ala ka. Grabe bakbakan na ito naman. Ala ka. Paano kaya kunin ni Burnok si Ray Ray Betit? Ala ka.
Sana. Ala. Nagkadool na si Burnok Pangusong. Nagkadool na. Ilang laps na lang. Ala ka. Di sunod-sunod ra ni Burnok si Ray Ray Betit. Di sunod-sunod ra ni Burnok. Di sunod-sunod ni Burnok si Ray Ray Betit. Wala na gagol si Burnok na. Wala na gagols. Ray Ray Betit wala na gagols. Sasas Burnok Pangusong. Pareho na silang wala na gagols. Ala ka. Ala ka. Lubag Ray. Ala. Saan kaya kung ni Burnok Pangusong si Ray Ray Betit? Ala. Wow. Isang pagkakamali ni Ray Ray Betit. Kuha na ni Burnok. Asayasan kaya kunin ni Burnok Pangusong si Ray Ray Betit. Ala, dikit na. Ala! Nakuha agad! Nakuha agad ni Burnok Pangusong si Ray Ray Betit. Ala! Nakuha na. Ala ka, balosan si Burnok. Pisik-pisik ka na sa Ray Ray. Balosan sa Burnok. Pisik-pisik ka na sa Ray Ray. Balos sa Burnok. Ala. Ala, balos sa Burnok. Ala. Dikit ang laban. Woo! Balos sa Burnok. Balos sa Burnok. Ala ka. Woo! Ala. Lumayo na si Burnok Pangusong. Wala, nagkalayo na Burnok Pangusong. Ala, nagkahinay na si Ray Ray Betit. Wala. Ala ka. Ala, layo na ni Burnok Pangusong. Ala. Burnok Pangusong, Ray Ray Betit, Clark Walisan, Butchokoy Planas, tayo Nambo Yaparkon. Ito na si Ray Ray Betit. Woo! Grabe. Wala, nakasunod na si Clark Walisa. Ala ka. Last 3 laps. Last 3 laps. Ala ka, nakadool na si Clark Walisa. Nakadool na si Clark Walisa. Kuwara si Burnok Pangusong, nangunguna na rin. Grabe na kapita. Woo! Nagkadool na si Clark Walisa. Ala. Kuha na si Burnok. White flag is up, Burnok Pangusong. Nawala si Ray Betit. Nara si Ray Betit. Ray Betit ang second leg. Second. Nasa na si Juan. Walisa ang second leg. Third Walisa. Walisa, fourth on sa third runner. Walisa. Yay! The latest class. Latest class. Ron Valido. Wapo na. Ayun na. Congrats, Burnok Pangusong, no, expert champion. Second si Ray Ray Betit. Ray Ray Betit second. Second flag.
Checkered flag! Wow! Champion Expert Plus, mga higala. Champion Bornok, Rai Rai, Clark, then Butsukoy Planas, dayon, Ambo Yaparkon.